Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Туж трос али вераськиськом Удмурт Кенешлэн юбилеез, 25 ар тырмонэз сярысь. Лыдпус пичи ӧвӧл. Удмурт Кенешлэн кивалтӥсьёсыныз, ёзчиосыныз ӵем гинэ пумиськылӥмы ни та студиын. Соин но туннэ ӧтем куное Удмурт Кенеше пыриське ке но, палэнысен но адӟыны юрттоз кадь потэ огазеяськонлэсь вормонъёссэ но, янгышъёссэ но. Нош сётэм потоно юанъёс ӧжыт ӧвӧл, валтӥсез, малпасько, таӵе: мерлыко огазеяськонъёслэн туала улонын кулэлыксы, куаразы, кужымзы. Туннэ студиын Леонид Гонин. Леонид Михайлович, кызьы тӥледыз верано? Тӥ политтехнолог нырысь, яке тӥ Удмурт Кенешлэн ёзчиез? Ну, соиз но, таиз но дыр. Да. А нырысь кудзэ пуктоно? Ну, ёзчиез дыр, потому что туэ уже 25 ар ини, кызьы, шуом, Удмурт Кенешлы, азьло Удмурт клуб, «Дэмен» организация, ваньмызлы со уже 30 арлэсь трос дыр ини. Мынам улонысь связано Удмурт Кенешен. И Удмурт Кенеш, удмурт огазеяськонъёсын. Скорее всего. Но соин ӵош тӥ политтехнолог но. Соин ик, шуом, пушкысеныз но огазеяськонэз учкыса, палэнын сылыса но. Вот мар вераны быгатысалды туннэ Удмурт Кенеш сярысь, солэн кужымез сярысь, солэн куараез сярысь? Со вань-а? Со сярысь вообще вераськыны луымон-а? 25 ар со ӧжыт ӧвӧл. Огазеяськонлы, общественной огазеяськонлы со бадӟым, бадӟым дыр. Дыр со бадӟым вакыт ортчем. Трос адямиос котырын вал, туннэ нуналлы шуыны кулэ дыр, со тросэз уже кошкемын улонысь, соос асьсэлэсь луонлыксэс, сюлэмзэс отчы поныса ужазы со организацие. Трос дыръя, шуом, та асьме Удмурт Кенеш организациын уг тырмы вал валанэз ог-огнамес, кыӵе ке но, шуом, дискуссия пӧрма, нюръяськон пӧрма кыӵе ке но организация пушкын вал. Огыр-бугыр вырон вал. Туннэ нуналлы шуыны кулэ дыр, организация асьмелэн со луиз шыпыт. Огыр-бугыр выронэз быриз организациын. Ну, шуом, кыӵе ке дыр ортчоз дыр, нош ик кутскоз. Со алама. Ну, гань-гань улон со алама, огазеяськонлэн. Огазеяськон пушкын со, шуом, урод, кулэ всё равно нюръяськыны, дискуссия, споръяськыны, только сыӵе нюръяськонын пӧрме, кызьы шуо, ӟуч кылын вераса, к истине вуиськом. Вот. А маин со герӟаськемын шыпыт улон? Оло нош, мон уг тодӥськы, может, Удмурт Кенешез кылыны кутскизы кивалтэтын, шуом, солэсь малпанъёссэ улонэ быдэсъяны кутскизы. Маин со герӟаськемын со шыпыт улон? Организация Удмурт Кенеш асьмелэн со вал изначально, трос пыриське вал организацие, шуом, муниципальный уровеньысь адямиос, школаысь, культураысь, и, шуом, татын, шуом, элькун уровеньын пыриськыны кутскизы бадӟым, ну, ужасьёс, чиновничий средаысь. Ну, а чиновниклэн вань ведь маремез, кивалтӥсез. И трос уд вераськы кыӵе ке проблема сярысь, вот соин дыр. Мерлыко огазеяськонъёслэн огъя Россия Федерациын, огъя Россия Федерациын кутэм законъя, шуом, соослэн кужымзы вань-а? Сое, со огазеяськонъёсты кужмо карыны луэ-а, сыӵе луонлыкъёс вань-а? А туннэ Россия Федерация сётэ луонлык ужаны проектной ужпумъёсын. Удмурт Кенеш, ну, шуом, солэн ассоциированный членъёсыз, шуом, «Шунды» организация, «Закамские удмурты» асьмелэн вань, нылкышно организация, ӧжытгес проектъёсы пырисько. Куддыръя, ну, трос пол дыр тазьы малпасагес уло коньдон бюджетысь кыскыны. Мон малпасько, туннэ нуналлы Удмурт Кенешын егит организация, егит кивалтӥсьёс со ужпумез соос мытозы, азинтозы азьлань. Ну, асьмеос татын вераськом, Удмурт нылкышно кенешлэн но, «Шундылэн» но проектъёсыз ӧвӧл шуса, но соос асьмеын ченгешыны кутскозы проектъёссы, шуозы, проектъёсмы трос. А проектъёссы вань, но сое проектъёсыз Россия Федерациысь бюджетысь операторъёс пыр татчы Удмуртие кыскыны. Мукет коньдонэн. Мукет коньдонэн. Мукет коньдонэн лэсьтыны, да, да, со проектэз. Да. Но Удмурт Кенешлэн, ну, мукет мерлыко огазеяськонъёслэн сямен ик, шуом, Удмуртиын вань сыӵе луонлыксы законодательной инициативаен потыны. Со туннэ вообще улонын кутӥське-а, тӥни таӵе луонлык? Ну, со ласянь мон, со кутӥське. Сыӵе инициативаен потӥз вал азьло тӧро Семёнов Игорь Николаевич, кылъёс ласянь. Али Татьяна Витальевна, как президент Ишматова, со ужпумен, али исполком Удмурт Кенешлэн, асьме утён ласянь, кык государственной кылъёс ласянь, со ужпумъёссэ законодательной инициативаен пото. Кызьы луоз, ну, мынам туж шумпотысал али, если со ужпумез луысал ке азинтыны. Огласянь шыпыт Удмурт Кенешын, мукет ласянь соослэн ужамзы шӧдӥське огъя республикаын. Озьы луэ ук? Озьы. Ну, мыным потэ, мон со ласянь уже трос пол вераськисько, ну, 10 ар дыр точно, асьмелэн уг тырмы бадӟым федеральной организация удмуртъёслэн. Малы ке шуод, можно шуыны, что тӥни та Удмурт Кенеш, со функциязэ марым каре, быдэстэ, но вань, шуом, разный бюджетъёс, тани, шуом, асьмелэн федеральной удмуртъёслэн Российской Федерация уровеньын ӧвӧл организация. Сыӵе ик вань асьмелэн проблема, шуом, Ижын, Ижкарын. Ижкарын аслаз юридическое лицо Удмурт Кенешлэн организациез ӧвӧл. Вот, шуом, вань городской бюджет, соответственно, вань солэн котыраз ужась, шуом, организациос, вань Общественная палата города Ижевска, вань Общественная палата, кытчы мерлыко организациос пыриськыса быгато асьсэлэсь ужъёссэс возьматыны, кыӵе ке но законъёслы кыӵе ке но экспертизаос карыны, вот, сыӵе ужъёсы пыриськыны кулэ. А то есть, а тани шуиськоды, законъёслы экспертиза карыны. А соин вообще, ну, со ведь туж шонер малпан и туж шонер вамыш, шуом. Ӵемысь уг луы озьы, что асьмеос просто вераськыса гинэ пукиськом. И йырам мынам уг тэры, уг валаськы мон сое. Ну да, пуким асьмеос, самоварысь чай юим. И вераським, что удмурт кыл быре, удмурт школаос быро, нылпиосмы удмурт кылын уг верасько. И? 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 Елена, сыӵе тӥ маремез али монэ провоцируете, мон верало. Понимаете, кыӵе ситуация? Куддыръя, огдыръя тӧролы, Удмурт Кенешлы, шуом, кытын ке но лэчыт кылзэс но вераны кулэ. Йыг-йыг ӝӧк вылэ но шуккыны кулэ. Туннэ нуналлы асьмелэн, шуом, выль министр образования. Вань определённый стандартъёсыз, кудзэ можно марым карыны, согласовать марымен Москваен. Трос пол туннэ пумиськонъёсын таӵе юан потто. Ми турттӥськом кылэз дышетыны, но асьмелэн милям уг пӧрмы. Финансирование ӧвӧл, всё это на дышетӥсьёс, удмурт кылэз, родной, кызьы, анай кылэз дышетӥсьёс, со практически тросэз дыръя на энтузиазме ужало. Кызьы шуоды, тани, да, Элькун тӧро доры мыныса, мыжгыны ӝӧк вылэ и вераны, вот милемлы тӥни та, тӥни та, тӥни та, тани кулэ. Ну, опять, кылзӥськозы-а озьы, шуозы, что тӥ оппозиция. И вообще кылзӥськемысь дугдозы. То есть, кытын со бодылэн та золотая серединка, да? Да, кытын со шорыз-то. Или луыны кулэ, мон уг тодӥськы, Удмурт Кенешын сыӵе зол юристъёс, кудъёсыз каждый законэз учкыса потозы, шуом, и гожтэмын луоз со экспертиза, кудзэ тӥ вераськоды. Тӥни татын тани, товарищ министр дышетонъя, тӥ шонер ӧвӧл. Тӥни татын тани тӥ вообще валантэмзэ лэсьтӥськоды. Яке ӵектонэн потыны, со, ну так, ну вот, уг валаськы мон. Ну, туж шонер марым кариськод, малпаськод, учкы, кыӵе ситуация. Совето Союз вакыт дыръя кылдытэм вал сыӵе международная организация, нимаське Организация непредставленных народов. Кытчы пыриське вал Удмурт Кенеш. Кытын быгато вал ужаны по направлению по защите прав. Не индивидуально каждого, да, а право народа. Со ласянь туннэ нуналлы асьмен нокин но уг вераськы. Даже Кенеш со сярысь уг поттылы, потому что со сярысь уг валало. Б, со тема достаточно сыӵе скользкая, Ну, на грани. На грани. Потому что со ужпумез могут шуыны, что ас чид вылэ ик ярлык ошозы. Что тон начинаешь как бы тему, ну, не ту качать. Вот. Соответственно, а если ке асьмеос со ужпумез ӧм ке ӝутъё, ведь реально кулэ на уровне Российской Федерации, и он вань пичи лыдъем калыкъёслы, да, вань, как бы, по декларации коренных народов, малочисленных коренных народов, кудӥз кутэмын, марым, ООН-ын, со ласянь туннэ нуналлы Россия ужа, Удмурт Кенеш и удмуртъёс асьмеос со отчы ум пыриське. Асьмеос со категорие ум сюриське. Асьмеос мукет калык, асьмеос как бы титульный калык только. Но асьмелэн вань какие-то свои коллективные права народа. Со туннэ нуналлы сформулировать каремын ӧвӧл. Со ласянь кин ужалоз? Ну, кин ужалоз? Кин ужалоз? Удмурт Кенеш? Удмурт Кенеш ужаны кулэ. Функции правозащитные, это самое надо выполнять. Туннэ нуналлы шуоно ке, Ну, со же общественная организация, со шуозы, что, ну, со же не общество юристов, удмуртов-юристов. Юристы тоже это общественная организация. Ну, сыӵе ӧвӧл ук асьмелэн, то есть. Ну, ӧвӧл. Ну, Леонид Михайлович, политтехнолог сямен юан сётӥсько. Удмурт Кенешлэн азьланяз вань-а? Вот тон уз кылды-а 90-тӥ аръёсы сямен ик мукет огазеяськонъёс, кудъёсыз воштыны туртозы Удмурт Кенешез, опять керӟегъяськонъёс, поръяськонъёс кутскозы? Ну, мы к этому близко стоим. Вань сыӵе, шуом, адямиос, кудъёсыз малпало со ласянь кылдытыны. Ну, со шонер малпан-а, со шонер вамыш-а? Ну, дыр возьматоз. Кулэ всё равно кыӵе ке но конкуренция. Нормальная, живая конкуренция. Без каких-то, шуом, сыӵе ултӥятэк, без оскорбления, живая конкуренция. Со, наверно, умой. Но мынам позиция, мон всё-таки сторонник того, что асьмелы кулэ кенеш котырын огазеяськыны. Вал сыӵе опыт поръёслэн, вал сыӵе опыт карелъёслэн, в любом случае со марым каре, калыкез лябӟытэ. Да, мыным потэ, асьмеос так, ну, сыӵе трос ӧвӧл. Раздробленные, да. Да, сыӵе трос ӧвӧл, чтобы люкиськыны ещё пӧртэм, пӧртэм, пӧртэм группаослы. Растаскивать. Лучше, шуом, мед луоз, тырмоз кыӵе ке но визьмыз, мудрость организациын, кенешысь адямиослэн, туннэ нуналлы кулэ шуыны, шонер кылдытэмын экспертный совет при президенте Удмурт Кенеша. Кытчы, ну, валась адямиос пырисько, кудъёсыз сёто, быгато кыӵе ке но советом поделиться президентом, чтобы тӥни таӵе ужпумъёсыз палэнскыны. Туж бадӟым тау, туж бадӟым тау юанъёслы рос-прос валэктон сётэмды понна. Тау бадӟым асьтэлы, темдылы. Туннэ студиын вал Леонид Гонин, политтехнолог. Выль кунэн тодмато арня ортчыса табере. Ӟеч луэ.